Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ August ha pa 18 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 10, chaw hk'awˇ lehˬ hk'awˇ yuˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ geh henˇ yuˬ ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mvuhˇ ciˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ peh jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ hk'awˇ le k'oˆ k'o, mawˬ tawˍ saiˍ kehˍ hk'awˇ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo tawˆ ve mawˬ tawˍ saiˍ kehˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awˇ leh, hk'aˬ kaˬ lo ca hawˉ-e naˍ maˇ shuˍ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ te laˬ leh hk'awˇ ve cawˬ ve, awˬ moˍ lonˉ mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ teh leh hk'awˇ ve cawˬ ve, heh puiˉ heh hk'aw hk'oˆ paˉ lo k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ ve yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh taˇ vaˇ taˇ shi kaꞈ yaꞈ k'aw jaˇ lo law-a leh saiˍ kehˍ ciˇ laˬ ve htaꞈ g'aˇ ngaw ngaw k'ai k'o dawˆ yuˬ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui geh laˬ ve k'o, hk'awˇ yuˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ te luˬ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw hk'awˇ laˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve, chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi, yawˇ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ ngaˬ mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e te cawˬ ve pa taw, chaw hk'awˇ lehˬ shu geh lo k'ai leh ca te luˬ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chaw hk'awˇ chi hk'aˬ teˇ hkui g'a hpuˇ tuˬ ve le, hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ ve a shu kaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, g'a faˍ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ chaw hk'awˇ chaw hk'awˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'ai ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ poꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ leh dawˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suh la ngaw ngaw te mvuhˇ a htaˇ hpehˇ baˬ leh, yawˇ ve mawˇ yuˬ leh k'ai ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ k'oˆ ve chi, yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon chaw daꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ la ve yoˬ. Chaw daꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ tuˬ ve lehˬ, chaw hk'awˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Saˍtanˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yawˇbaˆ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ maˇ k'oˆ, ceˇ paˍ caˍ ma maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, te luˬ tuˬ awˬ pon Saˍtanˍ te ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te luˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, 1 Peˍtruˆ liꞈ 2:24 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, suh kuiˉ dawˬ hk'oˆ yawˇ hkanˍ suh htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ ve pa taw, yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ pa taw nawˬ hui na-e la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hiˉ yuˬ tuˬ, luˬ yuˬ tuˬ, te luˬ tuˬ, dawˆ pehˍ tuˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ caw nyi toˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, chi hk'e le ngaˬ hui geh lo laˬ ve htaꞈ te luˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 19 te leh 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve, hiˉ yuˬ g'a ve, luˬ yuˬ g'a kuiˬ awˬ ti lo mawˇ jeˬ htaꞈ taˇ shaw hpoˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'awˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ ve, ngaˬ hui haꞈ shaˉ taˍ ve, ngaˬ hui yuˬ teh taˍ ve htaꞈ hk'awˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve maˇ cawˬ k'o, chaw hk'awˇ hk'awˇ laˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Ngaˬ hui aˉ hk'aw lo taˇ k'oˍ hk'aw maˇ k'oˆ, hpu keu kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ hpaˍ teh hawˉ lo maˇ k'oˆ, shu maˇ mawˬ hehˉ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaˬ lo ngaˬ hui ca teh taˍ ve hpu teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a sha sha-e hk'awˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awˇ k'ai a laˇ k'o kaꞈ, a hk'e le laˇ laiˉ g'a shonˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a caˇ, ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a yehˇ, awˬ hk'oˆ kaꞈ beuꞈ ve nyi ma hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hkanˍ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Shu htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ, tanˇ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ maˍnaˆ shiˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ yawˇ hui lehˬ, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi piˇ chehˇ a ve kaꞈ lawˇ hpaꞈ uiˍ leh shawˉ pawˍ awˬ pon k'oˆ leh shaw hpoˆ ve teˇ hpaˍ k'o, shawˉ pawˍ naꞈ k'o hk'a peu-eˬ kuiˇ k'ai luˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuiˇ k'ai luˬ k'ai ve maˇ heˆ k'o chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve hk'e, tanˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ tanˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ ve, ngaˬ hui tanˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ chi chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ laˇ mehˍ. Chi pa taw, haꞈ shaˉ taˍ leh kuiˇ k'ai ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, shu htaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon shaw hpoˆ taˍ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha htaꞈ maˇ hk'awꞈ piˇ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ heˍ ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ hk'awˇ ve chaw hk'awˇ ngaˬ hui awˬ to pui hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ heˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, teˇ chi pun teˇ pun hk'a biˇ maˇ keu ve htaꞈ k'oˆ ve chi ve G'uiˬsha htaꞈ heˍ chehˇ ve. G'uiˬsha awˬ nawˬ piˇ laˇ ve teˇ chi pun teˇ pun yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun keu ve yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ a ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ heˍ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ leh awˬ hk'aw leh k'oˆ leh kaꞈ, hk'a biˇ maˇ keu ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, maˇ kaꞈ maˇ piˇ, maˇ kaꞈ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o chi awˬ hk'awˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ chaw hk'awˇ a faˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to pui chaw hk'awˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ g'a heˍ tuˬ, G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ piˇ ve hk'e le, chaw hk'awˇ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ hk'awꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun maˇ te ve chaw lehˬ chaw hk'awˇ hpehꞈ leh, teˇ chi pun teˇ pun hk'a biˇ maˇ te ve chaw lehˬ chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ kaꞈ chaw heˍ paˍ kaꞈ ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ ka naˉ 43 leh 44 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ, chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e le te laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ, chi hk'e chi hk'e hpehꞈ la k'o gaˬ la ve yoˬ mehˍ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw kaˬ lo chehˇ mehˍ, oˇ kaˬ lo chehˇ mehˍ k'oˆ kaꞈ taˇ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e le te laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw hk'awˇ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ a shu shiˍ le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw chaw hk'awˇ hk'awˇ la ve htaꞈ hkiˉ k'o, mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve maˇ heˆ k'o, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve, hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ luˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ luˬ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh shaw hpoˆ a ve pa taw hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ shaˉ ve k'o, haꞈ shaˉ cawˇ ve chaw ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ kaꞈ maˇ g'a luˬ tuˬ pon hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e te laˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo k'awꞈ laˬ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve pa taw ngaˬ hui maˇ luˬ k'ai. Yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ g'a chehˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw hk'awˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chaw hk'awˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ jaˆ nyi taˍ ve htaꞈ pa taw, kuˬ leh caw toˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'e hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ leh, hk'a dehꞈ shaw taˍ ve law taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a kuiˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mawˇ jeˬ maˇ shaw hpoˆ leh, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui mawˇ jeˬ shaw hpoˆ ve hpehꞈ ve tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui suh laˇ k'o ngaˬ hui geh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ paˇ laˬ-oˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ paˇ laˬ ve naˍ meuˍ G'uiˬsha ve awˬ g'uiˬ k'oˆ a ngawˉ a ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o miˬguiˬ hk'aw ceh peuˬ aˉ ve ngaˬ hui ve co ha chi awˬ to chi awˬ hk'aw lo tawˆ leh noˇ k'ai ve pa taw, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a ve, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ leh teh baˬ taˉ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ daꞈ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te leh hk'a dehꞈ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ chaw hk'awˇ htaꞈ faˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to pui chaw heˍ paˍ leh chaw hk'awˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun htaꞈ hk'a biˇ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ lehˬ chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e te laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve lehˬ, Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te leh gu law taˍ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, chaw hk'awˇ hk'aˬ htaˆ laˬ k'aꞈ laꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ luˬ k'ai sho k'ai tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon hk'a cawehˬ yehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ piˇ ve k'o, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui paw sha leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ paw sha ve chaw hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, chaw hk'awˇ geh teˇ geh ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ geh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve law, chaw hk'awˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw hk'awˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hk'awˇ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw hk'awˇ laˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh hk'a lehˬ gu hehnˇ taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi pa taw chaw hk'awˇ hk'awˇ k'ai ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ ga laˇ ve hk'e, chaw heˍ paˍ chaw hk'awˇ paˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e hk'aˬ htaˆ laˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ kaꞈ k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le shawˉ shawˉ shuˍ shuˍ awˬ kuiˉ awˬ haiˇ awˬ sha lu maˇ cawˬ leh hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ mvuh htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn nyi ma shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o chehˇ kuiˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o caˇ tuˬ, veuꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw k'o veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ ca maˇ g'a ve chaw k'o kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yuˬ yeˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ ha hpehꞈ awˬ g'euˆ baˬ piˇ. Nawˬ awˬ pa chehˇ ve chaw hui lo htaꞈ peuˬ chehˇ ve pa naˍ hoꞈ ve yaˇ hk'aw hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai leh, chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te. Ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ ve cawˬ ve cawˬ piˇ-oˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ peuˬ chehˇ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha yaꞈ k'aw htaꞈ ca chehˇ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve hk'aw nawˬ htaꞈ peuˬ chehˇ taˍ ve, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw Chaw maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ awˬ moˍ hk'aw laˇ tuˬ, nawˬ awˬ pa chehˇ ve chaw hui nawˬ htaꞈ peu chehˇ. Nawˬ ve a shaꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ peu chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peu chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peu chehˇ ve, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te ka tiꞈ yeˬ.